Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам, вай хӀара деза гӀазотара, вай беш болу, Делан герга буьйцуш болу некъ, вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршонца долуш, хаза дуьненахь, эхартахь Делан некъаца долуш, АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана хӀокху дуьнен чохь кӀезиг вай йоккхуш йолу хӀара зама, Дала хӀара дуьне кхолла а кхоьллина хьаделла вайна, хӀокху дуьнен чохь шен некъ карабар, хӀокху дуьнен чохь баккъал а дуй, йоккхуш йолу зама кӀезиг ю и кхетам болуш дуй. АллахӀ Дела герга буьйцуш болу некъа тӀехь, иза боданара серлонга довлар, и декхар дуй хууш хӀоранна. ХӀунда аьлча вай веза воккха сийлахь АллахӀ Дала Къуръан чохь дукха чӀогӀа дуй билгалдаьккхина ду, дукха аяташ, дукха сураш чохь дуй, иза боданара серлонга довла аьлла. Баккъал тахана сагатдан дезаш хӀоранна, баккъал тахана АллахӀ Делан некъаца шен некъ муха карор бара теша. Вай хӀора ламазан тӀехь, бисмиллахир-рахманир-рахим, ихӀдина сиратӀал мустакъим бохуш дуй. ХӀора ламаз санна беш кхайкхамаш бу вай Деле, я АллахӀ Дела, ахь декъалбинчу нийса некъа даха бохуш дуй. И нийса некъ тахана карабар, и Деле герга буьйцуш болу некъ муьлхарг бу, и декхар дуй, хӀоранна шен некъ карабина хӀокху дуьнен чохь, баккъал хӀокху кӀезиг йоккхучу заман чохь, дуьнен, эхарт АллахӀ Дала ша декъал войла аьлла, эцу тӀехь дуй Ӏалашо йолуш къахьоьгу. Тахана дукха хӀокху дуьнен чохь вай бусалба дин иза бехдан гӀерташ, вай бусалба дин иза дукха чӀогӀа сий дайа гӀерташ, галдаккха гӀерташ, эрча даккха гӀерташ, зуламца, преступленеш санна, вон долу хӀуманаш санна, цхьацца долу тайп-тайпана дуй, цӀераш кхухкуш дуй, хӀокху дуьненахь дукха чӀогӀа вай мостагӀаша зе-зулам дина. Эцу герга буьйцуш болу Делан некъаца, эцу бусалба динца дуй, нисдала ца дуьтуш. Тахана хала зама ю, хала дуьне хӀокху дуьне, хала ду хӀокху дуьнен чохь, и некъ карабан эцу боданахь, нагахь санна эцу боданара, эцу серлонга вала нийят дан а долуш, Деле беш кхайкхамца баккъал цу тӀехь къа а хьоьгуш дуй, цу тӀехь кхиам беш бацахь. Цундела тахана хӀокху дуьнен чохь дуй, вай дахарца, вай Деле беш болу кхайкхамца, АллахӀ Дала шен Къуръанца билгалдаьккхина, аш шайн хьал хийцалц, хийцалур дац шуна аьлла хьал, иза аятца билгалдаьккхина ду. Цундела вай нохчийн къам, вай тахана АллахӀ Дала, вай баккхийчара алар, АллахӀ Дала хастам бо нохчий долуш бусалба кхолларна. Цуьнан маьӀна чӀогӀа ду цуьнан дуй. Цуьнан и кхетам чӀогӀа бу цуьнан. Вай нохчий бусалба хӀокху дуьнен чохь дукха къаьмнаш делахь, амма нохчий вай кхоллар, и дуьнен чу долушехь гӀиллакх долуш, и дуьнен чу долушехь дуй, ларам болуш, къонахаллца, доьналлца дуй, дукха чӀогӀа хӀокху дуьненан масал долуш, и дика хӀума делла къам ду вай. И гӀиллакх а эцу ялсамани чуьра АллахӀ Дала совгӀатана, шен герга эцу ялсамани яккха хьадиллина, хьан хӀокху дуьнен чу делла, ялсамани чуьра хьадайтина беркат ду иза. И гӀиллакх доцург эцу чу кхочур воцуш, эцу ялсамани. Эццул деза АллахӀ Дала дуьнен чу долушехь вай нохчийн къомана хьаделла. ТӀаккха дуьненан и ша долу хӀума дӀадаккха гӀерташ, и къаьмнаш бехдан гӀерташ, вай нохчийн къоман къаьстина цу тӀехь вай мостагӀаш дуй, тӀаьхьалера масийтта бӀешерашкахь онда къа ду, и вай доьналла, и вай гӀиллакх, и вай Делан некъ, вай бусалбалла, вай нохчалла, вай тахана дуьнен чохь дуй, болу барт дуй, гойтуш долу дика масал лаца луш. Цундела тахана вай нохчийн къоман хӀара зама делахь, хӀара дуьне кӀезиг йоккхуш йолу, бӀаьргара тохал бен йоцуш йолу зама, хӀара мацца а тӀекхочу хӀара, мацца а дуй, Далла дуьхьал дуй, шен цхьа АллахӀ Дела воцург вала кхоьллина вуй хууш, хӀокху дуьнен чохь ваьш некъ карабан безар дуй. Цундела АллахӀ Дала иза билгалбаьккхина, дукха деза сийлахь Къуръан делла вайна, и шен некъ, эцу некъаца нур делла вайна дуй, вайна АллахӀ Дела герга буьйцуш болу гойтуш, Ӏамош, довзуьйтуш, муха хӀокху дуьнен чохь Боданара серлонга а девлла, АллахӀ Дела реза а волуш дуьнен дехар Дела АлхьамдулиллахӀ. Эцу Къуръанца чӀогӀа билгалдаьккхина деза аят ду, сура Ясин шолгӀа аят ду иза, Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вал Къуръанил хьаким аьлла. АллахӀ Дала шен Къуръан чохь ша чӀагӀо еш, ша чӀагӀо ма йоху деза, Ӏилманца долу Къуръанца аьлла, клянусь этим мудрым Кораном аьлла, эццул чӀогӀа билгалдаьккхина Ӏилма ду иза ду. Къуръан. Иза АллахӀ Делан нур ду и, вайн серло луш, вайн дукха некъаца освещать деш, серлонца, нуранца шен герга бохуш волу некъ гойтуш. АллахӀ Дала и чӀагӀо яр, цу тӀехь хӀун гойту? И мудрость, и Ӏилма, и ду АллахӀ Дала делларг. И цхьоле вел вацахь, боданахь вуьйш ву, и цхьоле вал, онда къахьега дезаш ду, цу тӀехь дуй, довза деза, кхиамаш бан беза, Ӏилма Ӏамо деза дуй. ХӀокху дуьнен тӀе иза дале АллахӀ Дала, дуьне, и ша хьадиллина Къуръан санна, вайна хьа а диллина дуй. И мел долу хӀума гойтуш, и мел долу хӀума Ӏамош, довзуьйтуш дуй. Дукха чӀогӀа хаза и хьадиллина Къуръан санна, хӀара дуьне хьадиллина дуй, делла вай. И шен ницкъ гойтуш, шен къинхетам, шен беркат, шена тӀебогӀуш болу некъ гойтуш дуй. ТӀаккха тахана эцу тӀехь и кхетам болуш, эцу боданара серлонга девлла, и баккъал дӀасахьойшина и ган а гуш дуй, Деле дирзина, вай тахана, хӀокху дуьнен чу вай тӀехь долу декхар, иза хаа а хууш, тӀаккха иза вай тӀаьхьалонна дӀакховдабе безаш, хӀара боккхуш болу некъ беза сийлахь буй хууш, баккъал Делан дуьхьа болуш, баккъал нохчий а долуш, бусулба а долуш дуй. ТӀаккха АллахӀ Дела цхьаъ веш, Дела веш, бакъ веш, веш нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца долуш, и къобалйина, хӀокху дуьненахь дика маза долу, ларам долу, шам долу, АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къоман. Цундела вай хаа дезаш дерг, хӀокху дуьнен чохь дуй, АллахӀ Дала шен билгалош гойтуш ду вай кхоьллина долу. Шен къинхетамца и хьакхийча болу малх. АллахӀ Дала цуьнгара и дукха чӀогӀа беркат, цуьнгара хӀокху дуьненна а, адаманна а дуй, йовхо лой, эца хьакхуьйтуьйту иза малхана беркат гойту вай хьалха, цуьнах долуш долу беркат. Эца латтанца дуй, хьаладолуьйтуш долу рицкъанца эца латтана гойту вайн АллахӀ Дала цуьнах долуш долу беркат. Эца хинца хӀокху дуьнен чу мел долу адам са долу хӀума беркат дуй, массо а хӀума дуй, хьагал дӀайоккхий, цӀан дуй, ген дуй, и латта, хӀокху дуьнен чу мел болу тайп-тайпана стом, дуьнен чу мел долу хӀума хьаладолуьйтий, рицкъанца дӀахӀоттадой, эца хинца беркат хьагойту вайн. Эца диттанчу царна и мел болу стом хьалуш, беркат луш гойту вайн АллахӀ Дала. ТӀаккха тахана АллахӀ Дала и де а, буьйса а, дуьнен мел гуш долу хӀума, эца мудрость, эца Ӏилманца вайна и некъ гойтуш дуй. АллахӀ Дела герга бечу болу некъ, иза беркат ду и, добро ду иза дуй. Иза баккъал Делан дуьхьа долуш дуй. АллахӀ Дела, тахана цуьнан хастам беш баркалле долуш дуй. Баккъал цуьнан, Делан некъа царний дуй. Даггара и лардеш дуй. Чекхбовлара цул деза, цул доккха хӀокху дуьнен чохь йоккхуш мел болу агӀо, хӀара дуьне а дуй, и мел болу бахам хилчи, хӀокху дуьнен чу кӀезиг йоккхуш йолу заманна цул деза хӀума дан а дац, АллахӀ Делаца вай доккхуш долу и цхьа де. Дела реза а волуш. Цундела и де а кара а бина, тахана хӀокху дуьнен чохь хӀара мел долу дуьненан гойтуш долу хӀума шийгара беркат ло дагийча АллахӀ Дала дӀахӀоттийна хилча, вай адам хӀун Ӏалашо йолуш, вай кхоллар, вай дахар хьайн тӀехь долуш дуй, и девзина, баккъал Делан дуьхьа, бусулба динца, АллахӀ Делан некъаца а долуш, вай нохчийн къам эца дика масалца, вай нохчий а, бусулба адам а дуй, хӀокху дуьнен чохь шийгара беркат дӀадала деза, шийгара и беркат дуй, хӀокху дуьненна а, хӀокху дуьнен чу долу, са долу, кхоьллина долу хӀуманна а, адамна а, массарна а беркате долуш хилахьара аьлла, иза Ӏалашо йолуш, Дела реза веш, Делан цӀарца вай и некъ бу. Ткъа цу тӀехь, эца боданара серлонга долийна, самадовла деза, и некъ карабан беза, вай хӀора ламаз дӀа а хоьттуш дуй. ХӀора ламазан тӀехь доьхуш ду вай Деле: «Бисмиллахир-рахманир-рахим, ихдина сиратал мустакъим», – бохуш. Амма и некъ ларбеш, и некъ каро гӀерташ цхьа а вац, доьхуш АллахӀ Дела, хьайн къинхетамца дуй, хьайн де бохуш, нийса догӀу да бохуш дуй, хӀора ламаз кхайкхам беш ву, амма иза ламаз тӀера дехьа ма веллина дуй, чуьра ара ма веллина, я маьждигера ара ма веллина, къинош далахь, дацахь, муха далахь, хӀуъа далахь, Дала ца магийча дуй, дацахь, тӀаккха, и некъ галбоккхий, дӀадуьйло дуй. Сигаьрка ушверг шен бага сигаьрка юьллу волало, молушверг шен мала волало, къинош летошверг къинош лето волало, тӀаккха некъ ца хуьлу цунах, тӀаккха и некъ Деле дехар ца хуьлу цунах дуй, моттаргӀанаш бен хӀума ца хуьлу цунах. Цундела кхета деза, цундела тахана баккъал дуй, Делах кхерадала деза, баккъал дуй, тахана дуй, хӀокху дуьнен чу кӀезиг бен зама йоций, кхета а кхеташ, вовше беларш а дина, вовше дацар дуй, ачча а даьккхина, вовше ловзарш а дина, хӀокху дуьненахь эцу боданахь диса а дисина, декъаза долчух вай лардала деза, вай вешан тӀехьалонан, хӀара боккхуш болу некъ, хӀара маршонан, хӀара тӀехьалонан вешан синош дакъалуш, хӀара баккъал уьш Делан некъаца а болуш, бусулба болуш, нохчий а болуш, хӀокху дуьненан дуй, Ӏилманца, беркатанца беркате а болуш дуй, дӀалуш шайгара, АллахӀ Дала вайна гойтуш долу Къуръан чохь ма-аллара, хӀокху дуьненца гойтуш долу масалца, билгалца дика беркат а долуш дуй, вай вахьабилла безаш бу. Цундела АллахӀ Дала эцу некъа тӀехь вай нисдойла, Дала ша хӀокху дуьнен чу веш йоккхуш йолу зама баккъал дуй, и некъ муха каро, и некъ муха нисбан бе, и некъ муха кхио беза, и хьекъал хьадоьллийла вайн. Иза Ӏилма ду, Ӏилма, знание, мудрость. Дала и, клянусь этим мудрым Кораном, ша чӀагӀо ма йоккху мудрый Къуръанца аьлла дуй, чӀагӀо йина хилча, эцу Ӏилманца бен кхиам балур боцуш, и бода цхьа элп нагахь сан хууш дацахь, и элп Ӏамадаллалц боданахь ву и, и дош Ӏамадаллалц боданахь ву иза дуй, и Ӏилма хьакхаьччалц боданахь ву и, и кхетам болуш, хӀокху дуьнен чохь дуй, эцу буьйсанна хьакхеташ долу и седарчий санна дуй, эцу боданара АллахӀ Дала шен нуранца гойту, эцу боданара вай серлонга довла деза. ТӀаккха и веккхий хаза билгалонаш ю уьш АллахӀ Дала гойтуш. ТӀаккха и буьйса а, де а вайна гойту, и хӀора дийнахь, и де-буьйса ма-кхаччал, и хӀора дийнахь эцу Ӏилманца, эцу боданара серлонга долуш вай некъ бан безаш бу, Далла герга безаш бу. Цундела, сан вежарий, йижарий, тӀаккха нохчийн къоме дуй, нохчийн кегийчу наха, мехкарийчу дуй, хӀокху дуьненахь дуй, баккхий баланаш хьаьгна вай, даккхий сингаттамаш тӀекхаьчна вайна, дукха пачхьалкхаш, къаьмнаш дуй, дукха чӀогӀа дуй, ямартлош лелийна вай, питанаш лелийна вай дуй, тӀехь тӀемаш, къизаллаш, ямартлош дуй. Тахана а, хӀинца а хьадохьуш ду хӀара дуй, дукха чӀогӀа дуй, халонца. Дала мукъалахь, вай тахана маршонна гергахь ду, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери марша йолуш, вай Ӏилман чӀагӀлуш, хӀокху дуьненан беркате долуш дӀа а хӀуттур ду. Цу тӀехь шу сема хила деза, барт хила деза, тӀаккха тахана АллахӀ Делан некъаца дуй, баккъал и кхиам дуй, шайн Ӏилманца совбаккха беза. Тахана хӀокху дуьнен чохь массо а пачхьалкхаш гражданаш долуш дуй, иштта дуй, хьалахӀоьттина вай дуй. ТӀаккха и кхета деза тахана, дукха баккхий сингаттамаш, дукха чӀогӀа къизалла, дукха чӀогӀа вай къам цистина, вай даймотт цистина, ца девзачу хьолехь дуй. Вай ша деш хӀаллакдан гӀертачу хенахь, АллахӀ Дала шен къинхетамца хӀокху дуьненахь дуй, эцу боьха керста Россин импери хӀаллак ца дойтуш, цуьнах даьхна вай къоман тахана ах къам почти хӀокху дуьнен массо а пачхьалкхаш гражданаш долуш, тӀаккха дукха чӀогӀа Ӏилманца хьалакхиа доладелла. ТӀаккха тахана вай и некъ а тахана, АллахӀ Делан герга бечу мега, эцу Ӏилманца, знаница буй хууш, тахана тӀехь декхар ду, шаьш долу-долчохь дуй, академиш йохуш, аспирантураш йохуш дуй, тӀаккха йо институташ, университеташ йохуш дуй, Ӏилма хьаэцар. Къуръан довзар, Къуръан АллахӀ Дала и нуранца некъ гойту, а и некъ беш берг, и кхиамаш вай эцу Ӏилмашо дуьнен чохь уггар бу боху, и йоккхуш йолу академи, аспирантура, университет, институт, и знанеш хьа а оьцуш, цу тӀехь и беркат, профессиональный навыкаш получать деш, хӀокху дуьненна дӀадала дезаш, хӀокху дуьненна и дика масалца беркате, Дала ма боху и Делан герга бечу волу некъ вешкара дӀа а луш дуй, адаман дика масал, хӀокху дуьненан къаьмнаш дика масал гойтуш, вай нохчийн къам чекхдала дезаш ду. И вайн некъ бу серлонца, Дала мукъалахь ду. Цундела тахана шаьш долу-долчохь дуй, тӀаккха юридический, юристаш хуьлуш дуй, тӀаккха учителеш хуьлуш, тӀаккха медикаш дуй, тӀаккха учёный степеньш, профессораш, уьш кхиамаш беш дуй, тӀаккха банковский, финансовый, экономический, хӀокху дуьненна мел долу Ӏилма аша совдаьккхина, цу тӀехь и дипломаш хьа а оьцуш, тӀаккха и белхаш, профессиональный шайн навыкаш дуй, баккхий хӀокху дуьнен чу кхиамаш беш, хӀокху дуьненна и дӀа а луш, вай даймохк берш а берш, Вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин и мел долу дика беркат чу а деана, и дика масал дуьненна АллахӀ Дала дӀа а кховдош, дика адам долуш, нохчийн къам дика масал долуш чекхдовла АллахӀ Дала аьтто бойла вайн. Цундела тахана АллахӀ Делан Къуръан чохь дукха хаза деза аят ду: «بسم الله الرحمن الرحيم. فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم», аьлла. Эцу аятца гойтуш дерг хӀун ду? Шу къовсам, шу дахар, шу хӀокху дуьнен чохь болу кхиам хуьлийла шу эцу дика хӀуманца. АллахӀе шаьш доьрзур дуй хууш. Вай тахана хӀокху кӀезиго кхин балара заман йоккхучу, вай АллахӀе дерза дезаш дуй хууш, и кхиамаш вай хӀокху дуьнен чу эцу Ӏилманца бен балур боций хууш, и Ӏилманаш сов дохуш, и беркат хӀокху дуьнен чохь сов даьккхина, эцу Ӏилманца кхиамаш, и беркат хьа а оьцуш, хӀокху дуьненна дуй, и дӀалуш, и хьакхийта болу малх, АллахӀ Дала ма гайтара луш долу беркат, хӀокху дуьнен чохь эцу латтанца, эцу диттарш дуй, эцу хинца, хӀокху дуьненна массо а де, буьйса и беркат луш лаьтташ ду и хӀора дийнахь дуй. И хӀора дийнахь вай адам и АллахӀ Дела реза а веш, и беркат дӀа а кховдош, шабнал сийлахь волчу АллахӀ Дала аьтто бойла. Кхин йоккха заман чохь, хӀокху дуьнен чохь цхьана пачхьалкхо, цхьана къомо, иза керста валахь, и бусалба валахь, мила валахь, вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Вай къоман чу харцам дохьуш, вай къоман чу дуй, питана дохьуш, зулам дохьуш дуй, фанатический, Ӏуьйра цхьа хьерадерг хӀуманаш дуй, шу дахар ца оьшу, хӀара хӀума ца оьшу, эцу лаьтта дӀа а дуьйш, лаьтта хьала а гӀойтуш, муха хӀокху дуьненахь дацар дуй, эцу Ӏийчарний дуй, эцу Деле гечдар доьхуш бохуш, вай дийна долушехь, вай къам хӀокху дуьненан цхьанна пайден доцуш, беркате доцуш, бусалба нах дуй, дӀабаккха гӀерташ, вай мостагӀаш юккъуьйсуш долу, тахана эцу бусалба динца дуй, и бусалба дин внутри дуй, галдоккхуш, и внутри дуй, юкъаяхкийтина тахана, и зе-зулам деш, и дендала ца дуьтуш дуй, и хаздала, и дӀахӀоттийна, и ма-дарра дуй, эцу Ӏилманца, хӀокху дуьненан беркате долуш, знаница, Ӏилманца, яккхий профессиональный навыкаш йолуш, хӀокху дуьненан шайгара масал гойтуш дуй, дукха чӀогӀа дуй хӀара учёный, дукха чӀогӀа научной сфере дуй, учёной степени яккхий дуй, открытиш, достижениш еш, вай бусалба нах дуй, некъа дала ца дуьтуш лелош долуш хаа а хиъна, царах и санна долу хӀуманах гена а долуш, вай махка тӀе кхача ца кхочуьйтуш, вай махка кхин и тобанаш, и хӀуманаш дуй, хьакъ ца долуьйтуш дуй, вай нохчий дуй хууш, вай нохчий къам хӀокху дуьненан маршо а ларъеш, хӀокху дуьненан дуй, тахана и зе-зулам эцу Россия империс лан тӀе ца кхочуш 400 шар чохь вешан маршо а, дуьненан маршо а ларъеш, лаьттина лаьтташ къам дуй хууш, хӀокху дуьненан тахана и баккъал тешал а дина, хӀокху дуьнено тахана гучудаьлла дуй, шаьш и Россия империс лан террористический, преступный дуй, дукха чӀогӀа дуй, империс лан ю аьлла, и церан и президент дуй, иза хьалаца, иза наказать во, и преступник, иза цуьнан тӀехь мел хӀиттинарш аьлла, иза принять дина, цу тӀехь АллахӀ Делан пурбан чекхдолуш, церан харцо, и хӀаллакьхуьлуш дӀа а йолуш, бакъо вай 400 шар чохь къийсина дуьнене бина болу кхайкхам хӀинццалц цара тергал ца бина болу. Тахана шаьш и вай ма-аллара, хӀорш преступникаш бу шуна, хӀорш зуламхой бу шуна, хӀорш тахана хӀокху дуьненна а массарна а бале бевр дуй, кхераме бу шуна, тхо хьалхара дӀадовлахь дуй, кхерамера ду бохуш вай бина болу кхайкхам, иза баккъал тахана шаьш подтвердить бина, тахана хӀокху дуьненан бакъо гучуяьхна, АллахӀ Делан гӀонца, Дала декъал дина къам ду вай дуй. И бакъо вай дӀакхайкхо хаа деза. И бакъо хӀокху дуьнен чохь международный долу законаш, праваш дуй, уьш Ӏамадеш, девзаш, и церан цуьнца и боьхалла, церан харцо и пробить еш дуй. И тӀекхийдош долу тахана харцонца, и Ӏилма доцуш долу адаман цара беш болу ницкъ дуй. Иза тӀе ца кхачийта, эцу бакъонашца хӀара аша далийтахь, хӀара аша леладахь, хӀокху дуьненан юкъахь аша латтош долу, шаьш принять дина долу законаш аша выполнить ца дахь, аша цу тӀехь и бакъонаш адамийн лар ца яхь, аша цу тӀехь адаман и харцонаш хилахь дуй. И шуьгара бохуш болу кхел дуьненан юкъера дуй, бекхамца АллахӀ Делера хир ю олуш, и дукха чӀогӀа Ӏама а деш, довза а девзаш дуй, юристаш хуьлуш дуй, адвокаташ хуьлуш, массо а агӀор вай къомана а, хӀокху дуьненна а дуй, эцу Ӏилманца дӀахӀитта деза. Шаьш долу-долу пачхьалкхашкахь Правительствеш, цигаш хаза белхаш, цу агӀор дуй дакъа лоцуш, парламенташ агӀор дакъа лоцуш дуй, яккхий компанеш агӀор, организацеш агӀор, образованный, цивилизованный дуй. ХӀокху дуьненан бусалба адам и дукха чӀогӀа оьзда долуш, Ӏилма долуш, дӀагайта дика масал долуш шайгара дуй. Хила дезар и вай, Дала мукъалахь, вай боккхуш болу некъ бу АллахӀ Делан некъ царний, Делан герга буьйцуш болу. И вай тӀехьало хӀокху дуьне дахар бу. Мел ду сийлахь везачу АллахӀ Дала вахбиллина йохкийта вай тӀехьало, хӀокху дуьне ларам болуш, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери сийларам болуш дуй. Чекхдовла, АллахӀ Дала аьтто бойла вай дуй. Цундела АллахӀ Дала тахана, вай мел хала далахь, вай герга а ду, дукха нисйина яц, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери мерша яла, Дала хӀокху дуьнен чохь вай мел долу дӀасадаьккхина вовшийн тӀекхача йиш йоцуш вай нохчийн къам дуй. Хаза вай даймахка цӀа а деза, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх а тоьхна, хӀокху дуьненахь хаза дӀагайта и дика масал долуш дуй. ТӀаккха дукха чӀогӀа вай сатийсина, вай маршонан, шайн синош дӀа а делла, Шайх Мансур, вай устаз Кунта-Хьаьжа, вай ойла еш, Дудаев, Масхадов, декъала хила, хӀокху некъа тӀехь мел волу кӀант, хӀара вай баккъал тӀаьхьало дуй, хӀара паргӀато, хӀара бусалба динца, тӀаккха и Дела реза а волуш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери мерша а йолуш дуй, и шайн синош дӀа а луш, вахбиллина болу и некъ АллахӀ Дала кхин йоккха заман чохь дукха чӀогӀа сийларамца дуй, хӀокху дуьнен а эгӀар Дала декъала бина чекхбоккху Дала аьтто бойла. ТӀаккха хӀокху юкъахь и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, иза цуьнан бух, цуьнан АллахӀ Дала хьаделла совгӀат дукха чӀогӀа ду, шен истори йолуш, дукха чӀогӀа беза бу и бусалба динца массо а агӀор. И Россия империс лара толам баьккхина пачхьалкх яра вай нохчийн пачхьалкх Ичкери. Иза хӀокху дуьнен чохь лан ца луш дуй, хӀокху дуьнен чохь уггар новкъа дерг и нохчийн пачхьалкх Ичкери боху дош дуй, хӀунда аьлча цуьнан бух бу иза. Нохчий а бу иза, бусулба а бу иза, Делан цӀарца бу, Делера совгӀат долуш дуй, беркат дуй, хӀара дуьне дахар мел ду, хӀокху дуьне дӀагайта дика масал долуш дуй хууш, и дӀадаккха гӀерташ мел верг, эцу новкъарло мел гӀерташ, и вай мостагӀ, и вай къам дохкар, и вай паччахь, вай тӀаьхьало дуй, меттиг ца йита гӀертар, и хаа хууш дуй. Эцу юкъе кхин названеш, кхидолу хӀумаш дуй, хьа хӀу дуй, агӀо гӀерташ, хаалаш, и вай къоман ямартло хилар бен хӀума доций. Цундела вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, вай лаьттина волу президент Жохар Дудаев, и сийлахь веза, дукха чӀогӀа АллахӀ вайна и Дала ваша хьа а велла, цу заманна и доккха-дукха тӀе а лаьцна, хӀокху дуьненан дика масал долуш, по сегодняшний день цо дийцина, вай къоман вахьдиллина шийгара дика масал, вай хьалха доккхуш, и кхайкхам беш, и Россия йовзуьйтуш церан харцо, вай къоман дикалла, вай къоман маршо, вай къоман дуй, хӀокху дуьненан дуй, гергарло, и латта а деш дуй, и сий ларамца дуй, цо вахьдиллина. Цо ма-аллара дуй, навеки вечно, Дала мукъалахь, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери хӀокху дуьнен чохь хир ю, лаьттар ю аьлла дуй. Цу тӀехь иза чекхделла ду, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, навеки вечно вай къонахий шайн синош хӀокху 400 шер чохь дӀа а луш дуй. ХӀара боккхуш болу некъ, и нохчийн пачхьалкх Ичкери, и вай даймохк дуй, хӀусамийн название, цуьнан цӀе ю иза, хӀора хӀусамийн, хӀора пачхьалкх шен цӀе хуьлуш ю, и нохчийн пачхьалкх Ичкери боху, и цуьнан цӀе ю, и цуьнан цӀе кхечу кепара цӀе хуьйцуш ца хуьлу, кхечу кепара дуй, хӀусам шен да а волуш, шен бух болуш, шен цӀе а йолуш, хӀора къоман лаьтташ ю иза. И вай дукха чӀогӀа сийлахь Дала хьаделла, и вай беркат дуй хууш, Дала иза лардеш чекхдолу Дала аьтто а бойла вай. Дала хӀокху дуьнен чохь и вай некъ кара а бина, баккъал Делан дуьхьа бусулба а долуш дуй. И Дала тӀедиллина пхи парз, и мел деза ду а хууш, мел чӀогӀа цуьнан маьӀна ду а хууш. И Къуръан дуй, иза вайн нур ду, хӀокху дуьнен чохь иза боданара серлонга доккхуш, иза а хууш, и яккхий образованеш, кхиамаш а беш хӀокху дуьнен чохь дуй. Баккъала ваьш некъ хӀокху дуьнен чохь кара а бина, вай хӀокху чекхдовла дика кхиамаш АллахӀ Дала аьтто бойла вай дуй. Дикачу наха пайхамарш ойла еш ма-аллара, цара олуш хилла, тхуна хӀумма ца хаьа, хууш верг веза воккха цхьа АллахӀ Дела ву олуш хилла. И хууш верг цхьа АллахӀ Дела ву, вайна хууш хӀума а дац, вай Ӏамош дерш ду олуш хилла цара. Тхуна хӀумма ца хаьа, Вай Ӏамош дезаш ду, хууш верг АллахӀ Дела ву цхьаъ олий. Вай Ӏамош дезаш ду, хӀокху дуьнен чохь, эцу хӀордан чу цхьа тӀадам бен бац, вайл хьалха дӀабаханарш, тӀехь хӀара дуьне дахар мел тӀебогӀун болчара хьаэцчи Ӏилма лелон дерг АллахӀ Делан Ӏилме хьаьжжа ду. И хаа хууш, вай хӀокху дуьнен чохь Ӏамош бен дац, и Ӏама а деш, кхиа а деш, и некъ вай хӀокху дуьнен чохь бакъ беш, тӀехьалхур вахьа а дуьллуш, и дукха деза кхиамаш эцу Ӏилманца АллахӀ Дала вай нохчийн къомана бусалба дин, хӀокху дуьненна АллахӀ Дела реза волуш дуьнен, эхарт Дала декъал дойла вай нохчийн къам. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. ТӀебогӀуш тӀаккха хӀара беза мархи баттан, хӀокху мархи баттанца, тӀаккха и АллахӀ Дала гойтуш билгалонаш, и марха далар, эцу марханца атташ доккхуш, адам и шен дегӀаца долу сихт дӀадоккхуш, цамгар дӀайоккхуш, и шен дегӀ са цамгар хьаладоккхий, и вон хьацӀанлой дуй, АллахӀ Дала эццул беза баийтиний хууш, хӀара беза мархи бутт дукха чӀогӀа дуй, шен дегӀаца елахь сигарет дӀаяьккхина, малар дӀадаьккхина, къа долу дӀадаьккхина, харц долу дӀадаьккхина, ша Ӏазапе дуьненан, эхарт лоцур долу хӀума эцнах ларлуш, бакъ АллахӀ Делан дуьхьа дуй, нисделла, хӀара мархаш кхаба даста чекхдолу Дала аьтто бойла, тӀаккха и марханаш, тахана Делахь бакъал дуй, шена гечдина теша, хӀун ду теша, мила дина олий, холчухӀоьттий хуьлу, тӀаккха цу тӀехь хаа дезаш дерг, вайна тахана билгалонаш АллахӀ Дала гойтуш дерг, бакъал нагахь санна сигарет узуш ву, шегара и хьарам хӀума сигарет дӀаяьккхинехь, молча ву и хьарам къа долу хӀума дӀадаьккхинехь, къинош летош, Дала ца магийна долу вон иза далахь, и дӀадаьккхинехь, эцуьнан билгало ю-кх иза, АллахӀ Дала. АллахӀ Дала ца нисвинарг нисвала вац, АллахӀ Дала нисвинарг галваккха а вац. Эцуьнца кхетам болуш, Далла шех къинхетам бе-кх, и вон дӀадаьккхи-кх аьлла, дукха чӀогӀа дуй воккхавеш, эцу некъа тӀехь хӀокху бешан мархи баттанца дуй, АллахӀ Дала эцу шен дегӀаца хьала хийца а хийцина, и доккха гӀазот шен дегӀаца а доккхуш, бакъал къомана а вай нохчийн, бакъал дуьненна а, эхартна а Делан некъаца беркате а долуш, дӀахӀиттадо вай нохчийн къам дуй. АллахӀ Дала аьтто бойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. И мел болу хастам вай везачу сийлахь АллахӀ Далла цхьаьна бу. الحمد لله رب العالمين. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. الله أكبر.